Son las 6 de la mañana y no puedo dormir. Hoy es 1 de enero. Terminó la fiesta de fin de año y los amigos están por acá durmiendo. Pero este ruido molesto de mi querido amigo Camilo no me deja dormir. Quiero tenerlo grabado en mi memoria para siempre. Así ronca Camilo.